Wat jij me ooit hebt gezegd. Blauwe dag, als het dondert en valt de hemel naar beneden, ben ik hier bij jou alleen. Blauwe dag, één seconde, laten we dansen tot de morgen en de lucht weer open gaat. Fiets met jou mee door heel de stad, als jij dat wil, nou dan doe ik dat. Ik ben hier op je blauwe dag. Blauwe dag, één seconde. Laten we dansen tot de morgen en de lucht weer open gaat. Fiets met jou mee door heel de stad. Als jij dat wil, nou dan doe ik dat. Ik ben hier op je blauwe dag. Blauwe dag, één seconde. Laten we dansen tot de morgen en de lucht weer open gaat. I'm dreaming, and I don't wanna wake from this feeling, this feeling, like I'm seeing something that you couldn't believe in, believe in. Now I'm becoming a new me, still you're looking right through me. And every day they will ask me, why'd you do it? I say I did it for you. I say I did it for you. I say I did it for you. Did it for you. I say I did it for you. I say I did it for. I say I did it for, did it for you. I said I did it for you, did it for you. You're leaving, and I just didn't think you would mean it. You would mean it. Can't you see it? I'm trying to be the one that you needed, that you needed. Now I'm becoming a new me. Still you're looking right through me. And every day they will ask me, why'd you do it? I say I did it for you. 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 I say I did it for. Is Bas aan 't veurbereide óm de ananas hielemaol aaf te make. 't Dessert van de daag. Dessert van de daag. En de kers op deze show. Jao. Höbbe v'r ein tössegerech, op sommige plaatse höbbe v'r nog tössegerech baksjtein. Ich bön d'r intösse achter. 't Geit neet óm de tied, 't geit óm de temperatuur. Dus de oetdaging is noe óm de barbecue bove de 1000 grade te kriege. Lök dat? Dan geit 't good kómme mit de baksjtein. Anders mótte v'r 'm effe in de diepvries lègke. Probere v'r 't volgende waek nog ein kier. V'r gaon nao de finale langzamerhand toe. Bas geit nog effe ein paar dinger veurbereide. Dus de barbecue, dao geit 'r effe nao de temperatuur det mót zeen. Volges mich neet waat 't dan precies is. Det weit ich natuurlik neet. En dan gaon v'r zo metein aan 't dessert beginne. Ich zag det bie femilie Hermans al good gesmaak haet. De kinger die höbbe de ananas ein haaf oer geleje al op. Dus die loupe waal op schema. Die höbbe gewoon netjes óm 7 oer aafgeslaote. Jao, ós lök det natuurlik neet. Jao. To take me away. I wish that I could stay. Girl, you know I got to go. Lord, I wish it wasn't so. Save tonight and fight the break of dawn. Come tomorrow, tomorrow I'll be gone. Save tonight and fight the break of dawn. Come tomorrow, tomorrow I'll be gone. Save tonight. Save tonight and fight the break of dawn. Come tomorrow, tomorrow I'll be gone. Save tonight. Oh, det zeen details. 't Sjient of v'r ein 11-cijferig telefoonnummer höbbe doorgegaeve. Det is waal lekker, Remco. Jao, heerlik. Ich dink det doe net ein zesje te väöl höbs ingeduujd. Wae? Dich. Ich? Jao, doe höbs 'm aangepas. Is det zo? Jao, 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 jao. Zoals Rutte zaet, dat kan ik me niet herinneren. Nae, precies. In tieje van crisis gebeure waal gekker dinger, hè? Jao, jao, jao. Det is zeker waor. Neet tösse. Mer Jeroen Lensen, bedank veur de tip, jóng. Es se noe 't nummer dalik waal good d'rin steit, bels se dan ouch effe? Vas en zeker. Veer gaon nao Bas toe. Bas geit vertèlle wat veer mit de ananas allemaol veur spannend dinger gaon doon. Jao, de ananas, dao zeen veer mit begónne, hè. Veer höbbe waal get vertraag, dus ich half 5 veur de in de marinade gezat. Jao, zeen veer inmiddels toch 3 oer wiejer. Dus se kins dao lekker, es se 'm opemaaks, ruuks se 't al. 't Zuut d'r al good det 'r heerlik gemarineerd is, hè. Det effe op de camera. Dan kinne veer gewoon op de grill lègke. Boven 't vuur, op 't vuur is 't lekker. Gewoon ein paar kier ómdrejje dalik. D'r moge ein bietje zwarte strepe op zitte. Mer jao, natuurlik neet te zwart, want dan is 't neet mier lekker. Ouch hie kins se dalik weer det kweske wo se toen net die belkes mit ingesmeerd höbs, kins se dalik mit de marinade wat se nog in de komp höbs, kins se nog effe d'reuverhaer smere, zodet 't heerlik gemarineerd is. Dus drej 'm gewoon ein paar kier óm, tot 'r ein bietje kleur haet. Neet te zwart. En daonao kins se 'm aete. Maag ich vraoge, Bas, waorom lèks se ze noe zo kort opein en neet wied oeterein? Ómdet ich dao mien vuur höb zitte. Ah. Ich höb neet mien ganse barbecue, mer ich höb eigelik op ein plaats höb ich mien vuur en dao lèk ich 't, of 't vleis op net, de kip. Jao. En det waor eigelik toen net gecreëerd ómdet mien baksjein nog neet groter waore. En dao lèk ich noe baove 't vuur lèk ich ouch de ananas op. Handige tips en tricks. Jao, wou ich zègke, want ich zou dus alweer die ananas euver de ganse barbecue höbbe oetgegoeid en mich dan aafvraoge waorom, jao, en dan bön ich tot ich dan allemaol zwarte striping höb en aan de boetekant niks. Mer 't is dudelik, dank dich. 't Is dudelik, mós effe wachte. Jao. Bie die ananas kins se of ein bölke ies, of veer höbbe dalik ein bietje slagroom d'rbie. Heerlik is det. Jao, slagroom mót v'r nog effe haole. Staon keu in de wei hie, dan gaon v'r hartstikke vers gaon v'r de melke dalik. Geis dich det nog effe opkloppe? Gaon ich waal effekes regele, det is gein probleem. Gaon v'r die koe effe bie de horens vatte. Show me, show me, baby. You got to give it to me. sociedad. Barranquilla hermosa, yo te canto ahora, con gratitud y amor del cantor al pueblo que adora, a la nobleza y sentir de su gente acogedora, a mi patria chiquita que me apoyó. Tu nombre pa' mí significa la esperanza de la vida. Llegué a ti cuando tenía mis 14 primavera. Bla, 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 ble, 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 blo, blo, blo. Pa, pum, pum, pa, ca, pa, pe, pe, po, po, po. Tomé mi resolución. Que lo sepa todo el mundo que en Barranquilla me quedo, en Barranquilla me quedo. En Barranquilla me quedo. En Barranquilla me quedo. En Barranquilla me quedo. Me quedo, me quedo, me quedo viviendo. En Barranquilla me quedo. Yo te lo juro y no soy cañero, bebé. En Barranquilla me quedo. En la arenosa me quedo. En Barranquilla me quedo. La mejor tierra antillana, donde la gente tan grata, puerta de oro y de la salsa, mami Dios que yo le pego, ¿quién te libre de esta? Huur 'm ins gaon, huur 'm ins gaon op de koebel. Barranquilla a mí me saca, Barranquilla me quedo, en tierra firme me quedo, en Barranquilla me quedo. Yo lo pregono porque te quiero, tú ves. En Barranquilla me quedo. En la arenosa me quedo. En Barranquilla me quedo. A Barranquilla querida yo le traigo este mambo. Y arriba, y arriba. Ay. Jao, dit is 't verzeukplaetje wat binne is gekómme door Huize Lenzen. Division. Heaven. Zit geer nog in de heaven mit dat aete, jónges? Just give me something, babe. Feel like I'm going crazy. I don't know if I'm gonna make it. When the streets are burning and the world keeps turning, there's nothing that I can hold on to. Just give me something, babe. Feel like I'm going crazy. I don't know if I'm gonna make it. When the streets are burning. De volgende vraogjes kómme weer binne. Ónger angere ein vraog is: wie maak ich 't rooster 't bèste sjoon? Es de band natuurlik waal ins tössedoor óngerpak, zoe'n zuver make. Jao, natuurlik, dan blief 't daan vasplakke. Kins ouch natuurlik get spul gebroeke, mer probeer dat ouch es 't rooster ein bietje werm is, zuver te make. Daonao mit ein stökske keukenrol ouch nog, hè, want de dinks van, hè, zuver, mer vech daonao mer zoe'n stökske keukenrol euver 't rooster, dan zuus se altied nog waal ein zwarte aanslag d'raan kómme. En natuurlik ein bietje water en get sop is ouch good. Mer es 't nog ein bietje werm is, en zeker es se 'm net gebroek höbs, dan, jao, kins se 'm 't bèste zuver make. Dus dat kins se ouch 't bèste doon tiedes de gerechte, toch? Ouch tössedoor inderdaad. Maak 'm aaf en toe get zuver. Pak ein stökske keukenrol, vech 't nog ins effe aaf, dan höbs se alle reste d'rvan aaf. En daonao maaks se 'm gewoen ein kier fatsoenlik zuver. Of veurdat se 'm begins, want dan is de kool op 't wermst. Lik dan de rooster d'rop en vech 'm dan effe zuver. Dan hoofs se eigelik neet daonao nog oerelang te staon te boene. Perfect, hoor. Hopelik is die vraog dan ouch weer beantwoord. In de tössetied kómme hie de ananasse op de taofel. Veer gaon d'r effe ein fotoke veur de Insta veur make. Huize Lenzen nog get verzeuknummers zeen, huur ich gaer, wat zeen de lekkere nummerkes die veer wille hure bie de ananas. Tössetied höb ich nog ein koe gevange. Veur de slagroom. Jazeker. Ich höb ze kepot geslage en toen kwaam de slagroom. Nou, ich gaon ins effe dat dink hie ónger de naas sjuve. Oh, dat zuut d'r toch hiel good oet, hè. Kiek ins dao. De waas zich ouch, es de kers, waas zich ouch ech gewoen op ananas-eiland, zeg maar. SpongeBob, jao. Wat ouch nog in? He decidido terminar lo nuestro aquí. Le hace daño a nuestras vidas esta relación prohibida. Y cuando me atrevo a hablar pa cortar con en esta historia de amarnos a la escondida, pero te veo y se me olvida. Y el corazón es que no puede parar de amar por este dulce pecado que me lleva al infierno y a la dicha. Y amarnos más, besar los labios sin parar. Lloramos borrachitos de pasión cuando hacemos el amor tú y yo. Jao. Rafa! La Fe. Y cuando me atrevo a hablar pa cortar con esta historia de amarnos a la escondida, pero te veo y se me olvida. Y el corazón es que no puede parar de amar por este dulce pecado que me lleva al infierno y a la dicha. Y amarnos más, los labios sin parar, lloramos borrachitos de pasión cuando hacemos el amor. Y el corazón es que no puede parar de amar por este dulce pecado que me lleva al infierno y a la dicha. Ay, amor. Zal de microfoon effe oetzètte. A man walks down the street, he says, "Why am I soft in the middle now? Why am I soft in the middle? The rest of my life is so hard. I need a photo opportunity. I want a shot at redemption. Don't want to end up a cartoon in a cartoon graveyard." Bone digger, bone digger, dogs in the moonlight. Far away, my well-lit door. Mr. Beer Melly, Beer Melly, get these mutts away from me, you know. I don't find this stuff amusing anymore. If you'll be my bodyguard, I can be your long lost pal. I can call you Betty, Betty, when you call me, you can call me Al. A man walks down the street, he says, "Why am I short of attention? Got a short little span of attention, and oh, my nights are so long. Where's my wife and family? What if I die here? Who'll be my role model now that my role model is gone, gone?" He ducked back down the alley with some roly-poly little bat-faced girl. All along, along, there were incidents and accidents, there were hints and allegations. If you'll be my bodyguard, I can be your long lost pal. I can call you Betty, and Betty, when you call me, you can call me Al, call me Al. Scatterlings and orphanages. He looks around, around, he sees angels in the architecture, spinning in infinity. He says, "Amen, hallelujah, if you'll be my bodyguard, I can be your long lost pal. I can call you Daddy, Daddy, when you call me, you call me out, call me, na, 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 na." Jao, en dit waor 't alweer, hè? Zo snel geit dat. Oh, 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 oh. 4 oer lang höbbe v'r gestreamd. 't Haet iets langer geduurd dan dat v'r eigelik gedach hadde. Iets langer. Ein uurke. Ein uurke langer, hè. Ein uurke langer. Dus dat is prima. Zèk ich ouch ummer es ich te laat bön, ein uurke, hè. Dus, jao, precies. Hey, Bas, höbs doe d'rvan genaote? Ich höb d'r zeker van genaote, jao. Kiek dat oetzich hie. Jao, geer zuut allein mer eine kant van 't hoes, mer ich kiek nog ein sjoon wei, ein hottop. Mesjien kinne v'r de camera effe drejje, dat de luuj toch nog effe snel kinne zeen. Nae, dat doon v'r de volgende kier. Ah. Dat is de volgende kier. Mesjien moge v'r nog ins kómme. Cliffhanger. Nae, mer, nae, dat mós gewoon de cliffhanger van make. Kiek, of de mós zègke, ich wil noe gewoon in beeld kómme. Nae, zo is 't. Daorum waor 't, waor v'r ein verhaol aan 't verzinne. Mer dat effe terzijde natuurlik. Nae, good, 't waor hartstikke leuk óm de ierste kier ein social media barbecue, borrel, grill, van alles get te doon. Jao, lekkere meziek gedrejd. Fijn mit uch same te höbbe moge wirke vandaag. Wirke maag ich 't gaar neet neume. Hartstikke gezellig gewoon. V'r mótte mer gaon aafsloete. De pin d'rin hawwe. De ananas is op. V'r doon nog ein rundje ananas, ich begreep 't, Bas. Jao, ein rundje op. Drink uch thoes nog allemaol get. Ideeë, tips, laot ze mer allemaol gewoon kómme. V'r höbbe versjillende locaties die zich aan höbbe gebaoje veur volgende waek. V'r gaon ins effe kieke wat v'r mit mótte en wat v'r gaon doon. Oh, d'r kump nog get geluid oet d'n hook. Ich wil uch allemaol bedanke veur 't kieke. En ich zou zègke, tot de volgende waek, maag ich hope. Tot grills. Gaon v'r ins effe kieke of v'r hie mótte zitte. Hoppakee. Jao. Mi alma no descanse cuando de amarte se trate, mi cielo. A Dios le pido por los días que me quedan y las noches que aún no llegan. Yo a Dios le pido por los hijos de mis hijos y los hijos de tus hijos. A Dios le pido que mi pueblo no derrame tanta sangre y se levante mi gente. A Dios le pido que mi alma no descanse cuando de amarte se trate, mi cielo. A Dios le pido un segundo más de vida para darte y mi corazón entero entregarte. Un segundo más de vida para darte y a tu lado para siempre yo quedarme. Un segundo más de vida yo a Dios le pido que si me muero sea de amor y si me enamoro sea de vos y que de tu voz sea este corazón. Todos los días a Dios le pido que si me muero sea de amor y si me enamoro sea de vos y que de tu voz sea este corazón. Todos los días a Dios le pido.